Ассаламу Ӏалайкум, кӀентий. Шуьца къамел деш верг ву Халифат. Праздник ю-кх иза. Халифат 95 йохура Дауд бин Джаррахь. Короче, без проблем олуш кхалани тхуна дуьхьал хӀинца ловш. Состав. Деревянный хӀума тосу бодаш, кхин цунна царна шовкъ йолуш хӀума дац. Оцу берашна цхьа жима самукъадайла тӀе леладо. Состав. Вай, по идее, нормально, где-то, короче. Бусул праздникаш мел дукха ду ала, цхьаннен лартӀа дойуш, цхьаннен цхьа дац. Нам составе. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Со. Гуш буй? Вентиляция хьабоху. Шиъ ву, шиъ мед вон. ТӀаьхьаведда, гордо тӀаьхьаведда. Вентиляция. Чувено, чувено, баха, чу. Сто, сто, сто. Ката ускулясница, вон, сто. ХП я, чун. Все враги убиты. Раунд выигран. ДӀавоьдучу меттехь массо а бойуш дац тӀекхочуш. Охраняйте коды запуска от врага. Озин катаем. Раунд начался. Это ты, ДӀавоьду кхайи. Велла аьлла, ма тапаса вообще. Дага, ас диннаг я, шорта тан бу, валла, и со чуьйтту. Оццал тӀе. Дау, дау, тӀе, тӀе, дау. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. ДӀадо шу чӀогӀа ловза. Охраняйте коды запуска от врага. На, ялх бен вац, дӀадуьйлучу ворхӀ ворца. Раунд начался. Церан боху я? Но. Фирмичу я. Фишка я полный ХП я. Хила дуьхьа ма дерзкий игрок, что ж, блядь, хӀорча чу. Ва бехку. Вари. Эхе, цун цалавели. Курятник чохь шиъ ву. Лаха. Чу кхос гранат, Аллаху акбар. Давай, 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 давай. Лила оццул герз детта ца хийтахь са цунна. Вообще курятник чу ваха, курятник йолча ушу. Курятник чохь рес ю. Рес шу, рес. Гранат почти. ДӀатийна шу рес чохь. Ягъари урон. О, адам. Молодец. Снимать. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Сохраните коды запуска. Адам, ма юха цӀе юй? Раунд начался. А, аккаунт кхечун ду. Аккаунт хӀинца создать. Ваш вай? ХӀинца. А. Кидаю гранату! Расслабься, ты будешь в порядке! Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Цхьаъ юкъа вели церан. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Ма вела, рес, ма вела. Ушло. Ушло. Мел, мел. Курятник чу граната кхосса. Шиъ ву шуна курятник. Мы победили. Команда противника уничтожена. Иза штурм яра шуна. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Изан ват вуйш. Go! Revival. Граната пошла! Вычишка снайпер ву шуна, Ромбик. Ай, Верните коды запуска на базу. Мама, вычишка вон. Да, вот. Прикрыть вышка, да. Прикрыть. Коды запуска потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Так, Гершон, давай, ресни. Жин комната чу ву шуна церан. Висар, бугӀа, оцу. Рес я шу, висар. Коды запуска взяты. Коды запуска потеряны. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Тахана чӀогӀа реза ву со шуна. ДӀаерзош. Записывать деш вара, да. Ас даим еш, мой муслим. Так, бакъи аьлла, канташ дӀаала цара.